Richard Kioko, ũmwe wa aĩmi ma nĩma ya kũng'ithya kĩsionĩ kya Katilamunĩ, wodinĩ ya Masongaleni, kaũndĩnĩ ya Makueni, aendee na kwĩkala na wia wa kũtavĩwa malĩ yake nĩ vengi kĩvathũkany'o ila myaka 5 syĩthĩĩtwe imũnenga loan kana mũkovo wa kwendeesya nĩma ya mĩtunda kĩvathũkany'o. Ĩndĩ kumana na mavithũkĩa ma nzou kĩla mwaka mũũndanĩ kwake, ndakwataa ngetha mbĩanu. Richard, na ũla ũtaĩtwe milioni 3.6 etũla mũtĩ mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, kwa kũema kũmũĩva milioni 13.6 ĩla kwa myaka 5 ũlĩkĩlĩte kumana na mavithũkĩa ma nzou isu. Ken Mũlinge na maũvoo. Nĩ ũtee wa ũsĩ ũũ wa Athi vala Richard ũnethĩĩtwe ayĩamũka kwa myaka ĩsu 5 kũkwatya generator ilĩ kũng'itha mĩũnda yake ya maembe, manyanya, watermelon na mĩtunda ĩngĩ ĩla wĩthĩĩtwe ayosa laoni kũendeesya nzikaĩonĩ sya kũseũvya vaita. Ĩndĩ yu aendee kũkũnĩa wasyo ĩtina wa nzou kwĩtha syĩthĩĩtwe ivithũkĩa mĩũnda ĩĩ yake na kwananga kĩla kĩndũ, wasyo ũla KWS ĩtaĩsa kũmũtũngĩa o na ndũlũlũ. Nĩnĩthĩĩtwe ndiusũsya kĩla ĩndĩ, kĩla mwaka syũkaa iitũngĩlĩla, ũkethĩa kwa mwaka ĩsyoka mala kadhaa. Yu kũka ũvikĩĩa vau nĩndaĩte andũ ma KWS, nĩnĩmataĩte 13.6 million. Na nĩmataĩte 13.6 million. Nakwa vaa ĩtina nasisya andũ aa ma auctioneer aa meũnandĩkĩa valũa mainandũa na matũmĩtwe nĩ vengi, vengi ya Equity na CDN. Ma auctioneer aa valũa ii syoo mbesa ila mekũandũa, nasyongelany'a syonthe, i vengi, microfinance na ikundi, mbesa syoo syonthe nĩ 3 million point 6. Nzikaĩonĩ syake sya kũsũvĩa kũtavĩwa malĩ yake, Richard nũkũnangĩte mũomo wa ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior kelĩ na ũla wa seneta wa kaunti ĩĩ Daniel Kitonga Manzo, ala onthe mamwendie amanthe ũtethyo kuma kũla kwĩ ovisi wa MP wa Kibwezi East Jessica Mbalu kũsukumĩa silikalĩ kũmũĩva, vamwe na namba ĩngĩ ya aĩmi ĩla yĩthĩĩtwe yĩyũmĩw'a nĩ nzou ii kĩsionĩ kĩĩ. Mbesa ii nĩtaĩte KWS ngaĩvwa. O na ethĩwa no nyusu yasyo, naĩle kũĩva andũ aa makaeka ũndetea valũa ii sya kũ compensate malĩ yoo kana mbesa syoo kumana na kĩtheka kyakwa mose kĩtheka matee, pengine ma compensate, na ĩla meũvikĩa kwĩka kũlingana na valũa syoo ũndũ maandĩkĩte siilyĩ, nĩngwĩthwa naũmea. Na nĩthwa naũmea ti kwĩtha nĩ mũtũndu na ti kwĩtha nĩ kũĩma nĩemetwe nĩ kũĩma. Nĩthwa naũmea nĩ kwĩtha mbesa manenga nĩneekĩie vala vaĩlĩte, na neekĩa vala vaĩlĩte matunda ala naĩmie, ve meloni, ve manyanya nĩmasyaie. Na me ready kũete mbesa nyamũ syauma kĩthekanĩ syooka syaya meloni syakwa, syooka syaya manyanya, na syatũlanga siembe, syaya maembe, matunda. Yu thĩna ũsu w'onthe nĩũka kũlikwa thĩnanĩ ũsu na andũ ma KWS. Kĩsionĩ o kĩĩ kya Katilamunĩ nĩ mũsyĩ kwa Anna Beneka Mutiso, vaa tũnaelea kavũli ka mwana wake Kioko Mutiso, ũla myaka 3 mĩvĩtu avithũkĩiwe nĩ nzou mũũndanĩ wa saa 11 sya ya wĩoo. Aendee kũsunga mũũnda woo na kũoa vala myaka 3 ĩvĩtĩte vate ngwa livoti na ĩmwe ũkwata kuma ovisinĩ wa KWS ya kũtũngĩwa wasyo wa mwana wake. Ndyaaĩsa ũkwata haki ya mwana wakwa ũkethĩa no natetheesya syana ila natiiwe nasyo. Syana isu nĩkwenda kũya, nĩkwenda kwĩkĩa. Na mũno mũno kĩsomo nĩkwona nĩvikie kĩ na challenge. Na ũla ũnake atonya ũtetheesya no ithe na ndethĩwe. We, nĩũkũlya silikalĩ kwa ndaĩa syonthe makumbũke. Ĩsyĩtwa ndetawa Kioko wa Mutiso. Anaitũelesya kwa myaka kauta yu kĩsio kĩĩ kĩthĩĩtwe na mũuo na ũmwe kwoo kwa mĩũnda yoo na kwa syana syoo ila siendaa masukulu. Syana ila syĩ sukulu syĩta siithi syĩ nzetee nũndũ wa nzou. Ta ve mũthenya ũmwe inaesiwe ĩ nzou vaa nzĩanĩ weethĩa o na syana iyĩsa o sukulu. Nzou yaaĩsa uma vaa ndũanĩ yekola mbaa. Syumaa vaa ũsĩnĩ kĩla ĩndĩ yũka no yĩthĩaa atĩ na thĩna mwingĩ mũno nũndũ wa nzou. Na tĩkũlya silikalĩ sitũ, KWS malikĩlĩĩle mũno wĩthĩe nĩmatũtetheesya kuhusu nzou. Nũndũ tĩi na mũuo, o na taĩma kĩndũ lĩu tĩikwataa kĩndũ nengĩ, etha yu taĩma lĩu ĩlĩko w'onthe mũũndanĩ, nyie o na ndĩsĩ kana nĩndokwata lĩu vaa mũũndanĩ. Namba nene ya nzou ila syĩthĩĩtwe inamaasya andũ kĩsionĩ kĩĩ vamwe na wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei, Kĩkũmbũlũ South na Kĩkũmbũlũ North yakĩlĩletwe na yalika maekalonĩ ma ene nthĩ mbee wa ũio wa sitima ũla ũnekiwe kĩsionĩ kĩĩ kwĩkĩwa. Vala syakĩte masenzemo kĩthekanĩ kya eka 42,000 kya kĩmanyĩsyo kya University of Nairobi kĩla kĩ kĩsionĩ kĩĩ, na vala syĩthĩĩtwe iyuma na kũnyamaasya ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Katilamunĩ, Wandei, Kwachai na isio ingĩ. Nyamũ sya kĩthekanĩ kĩla ĩndĩ twona ndeke vaa iithiũũka, iiconfirm ũndũ syĩĩ ũtukũ syavũna, kana ũndũ syĩkie. Jessica, nyamũ ii syenyu mũũsisya na ndeke, ngarama ya ndeke kũthiũũka ĩkonifamĩte kũvũna kwa nyamũ, ndikwĩanany'a na ngarama ya mũndũ ũnaĩĩwe nĩ nyamũ kũĩvwa. Tĩsii ndeke isu myei ĩtatũ, mauta ala mũkwete kwĩkĩa ndekenĩ kwa ĩvinda ya myei ĩtatũ, mwasye mauta asu mwĩ compensate andũ. Na ndeke isu ile ũthiũũka vaa kĩthekanĩ myei ĩtatũ, twambe kũĩvwa. Mbesa isu mbingĩ mũno mwĩkĩa ndeke kũtinda vaa kĩla kwakya ithiũũkĩte. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.